Yo, yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini lur, pagi ini posisi di stasiun Lasterbil 5 unit 5 unit di stasiun lagi. Ini cuaca baru saja turun hujan. Baru saja turun hujan lur. Posisi jalan sebelah, jalan kontainer. Begitu. Cuaca hari ini agak mendung, rintik-rintik hujan. Rintik-rintik hujan. Ini posisi di stasiun. Masih menunggu kepiting lur. Lima unit sampai tujuan dengan selamat. Ini angin sangat kuat karena habis diguyur hujan pagi ini. Cuaca sangat mendukung untuk hari ini karena tidak ada matahari sama sekali. Begini. Ini hari ini rate kayu terakhir yang diangkut karena sudah habis. Ini kayu terakhir muat estafet, muat stasiun. Nanti selanjutnya kita kerja lagi di hutan, ambil di hutan bawa ke Somil. Begitu. Ya, beginilah suasana di pagi hari di Gabon, daerah Lasterbil. Di stasiun Lasterbil bro, stasiun Lasterbil. Kemarin ada yang komen, saya dulu pernah kerja di situ juga, di company Bonus Harvest. Ini pun sama lur. Ini pun company Bonus Harvest. Ini sekarang, kalau dulu lorinya dulu man, Bonus Harvest dulu semua pakai man. Sekarang mulai dari saya masuk 2019 semua pakai Sakman, ditukar pakai Sakman karena biaya perbaikan lebih kecil, perban lebih murah ini Sakman. Kalau man memang mahal ya, biaya perawatannya mahal. Kalau Sakman ini murah. Jadi semua ditukar Sakman, diganti Sakman. Itu yang belakang itu 4 unit, yang paling depan sama belakang itu 2000, barunya
2021 kalau nggak salah itu. Kalau yang tengah, yang paling tengah nomor urutan nomor 23 itu 2019. Pertama saya datang ke sini 3 unit. Terus berapa tahun lagi 2 unit, sini tambah lagi 1 unit. Peremajaan. Terus kemarin di video yang dulu ada lagi yang bertanya bagaimana caranya masuk bisa kerja di situ, kerja di sini. Kalau memang ada loker, ada kawan, ada teman yang sudah bekerja di company, di perusahaan, senang lur, urus surat-suratnya senang, cepat aja. Paling lambat 2 bulan, 1 bulan 2 bulan sudah bisa terbang ke sini. Soalnya yang lama itu kita nunggu surat izin tinggal di sini lor, surat bikin kalau macam di Indonesia KTP. Jadi kita masuk sini langsung ada ID card, izin tinggal Gabon, begitu. Tapi tinggal perusahaannya gimana. Kalau alhamdulillah di tempat saya ini semua resmi, maksudnya surat-surat semua diurus dan gaji pun alhamdulillah tiap bulan dibayar habis, begitu. Jadi perlu ada pertimbangan kalau mau. Lur, jadi begitu ceritanya. Kalau mau ke sini pastikan sudah ada kawan yang di sini, jadi kita tahu perusahaan company yang mau kita datangi untuk bekerja, begitu. Oke, jadi ini masih menunggu kepiting mau bongkar lor. Mau bongkar dulu, habis ini pergi ke pasar mau belanja makanan ringan. Ini suasananya sudah agak ada panas sedikit. Kereta api muat batu bara. Ini Sakman F3000. Kayu kumai mau dimasukkan plywood. Oke lor, cukup sekian vlog dari saya. Terima kasih yang sudah mensupport channel ini. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.